Widespread public resentment has emerged in the Bagma area over the ongoing road and side wall construction from KMA Para to Dumjakrai Riang Para. Local residents report that the project is causing severe disruptions to daily transit, raising urgent concerns regarding commuter accessibility. আমি ওই আমি আইতেছি, আমার 20 মিনিট সময় লাগবে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ। বইরা লইতেছে না, ওইদিকে মাটি বইরা লইছে। No corrective action has been taken, fueling public resentment. Attention is now focused on the authorities to see how they will address the allegations and ensure structural quality. Ni parani o lamani osubida wngwi chwng tini baidhota media manharkha. Kintu tini media phainai hinwi borok kam bo khailiya. Already contractor, site engineer, othocho labour no porjonto borok norok khibikha tini. Karon borok o 2 number khaio hinwi. Kintu chwng office o porjonto thangwi complain khaikha je sir, chini Bagmara je Donovan para o je side wall kam choli tongo, oro 2 number tola o haching kwrwi, tei PCC dalai kwrwi, o jaga no borok rat dalai tisai khika. Kintu first suru simi chwng objection khaijak, er pore chini objection no maniyawi borok dalai sesedi khai rikha. Hwnkhe omono chwng tini naio, o lama kaham wngthok, tini chwng Riyang, Mog, Hala, jotono o lama chwng himnai kaham hamya. Hwnkhe NG parani bo baksa yang twi phaio, Bagmara chomoni, mikthung phanani, Kulai bazar pon phanani, o lama bai si shortcut. Jio Tower to Dumjagrai, Dumjagrai to NG para. Amo shortcut lama se omo. Hwnkhe omono chwng koio je bwskango o kaham, agar kaham wngthok hinwi chwng naio. Nini department no phano wngthok ba nini site contractor ba engineer je wngphano o kamno kaham khainani omono chwng naio. Bureau Report, Chini Khorang.